Hola amigos, en el día de hoy tengo una review de un helicóptero de control remoto llamado Fury. Como que este helicóptero hace acrobacias. Voy a armar el helicóptero, nos vemos en un momento. Muy bien, ya está listo, pero se me ocurrió algo, y es que me puse un reto. El reto es manejar mi helicóptero cerca de mi cabeza y llevarlo a la otra mesa, a ver si no me corta las orejas. ¿Listos? 1, 2 y 3. Vaya, sí que hace una brisa muy increíble,